Yohlula-hlula la maqhekeza, wakugqiba ubeke impendulo yakho ngendlela ebonakalayo ecacileyo. Wakugqiba apho uchaze idomeyini. Masijonge kule expression yethu uba sinantoni. Sinamaqhekeza amabini ohlulahlulanayo. Ngoku ke siyayazi into yoba xa sineqhekeza ngasezantsi, eli nani lingasezantsi akufunekanga libe ngu-0. Ngoku ke masikhangele idomeyini yethu uba izoba ngubani. Masiyibeke le nto ndithetha ngayo. Uphi xa umdibanisa no-5 akufunekanga ibe ngu-0. Masisombulule ke uba uphi akufunekanga ibe ngubani. Into yasiyenze sathi sithabathe u-5 macala omabini. Masiyenze le nto ndiyithethayo. Sithabathe u-5 macala omabini, sathi sifumane ntoni? Uphi akufunekanga ibe ngu--5. Kuba kaloku uyabona uba xa ubeka u-5 iza kunika u-0 loo nto. Awuhlulahluleki ke ngo-0. Masijonge kwelinye iqhekeza uba uphi akufunekanga abe ngubani. Sino-4 p umdibanise no-20 akufunekanga naye alingane no-0. Masisombululeke for uphi. Sizoba no-4p engafunekanga alingane no-20. Sohlulahlule ngo-4 macala omabini. Ithi loo nto uphi nakweli iqhekeza akufunekanga ibe ngu-5. Yidomeyini yethu ke leyo. Kuba kaloku sathi idomeyini yethu ngawo nawaphi na uphi angaba lilo naliphi na inani kodwa ngaphandleni kukabani, kuka-5. Mandiyibhale le nto ndiyichazayo. Idomeyini yethu ithi onke amanani okwenyani uphi angaba lilo naliphi na inani lokwenyani kodwa ke ngaphandleni kukabani uphi akufunekanga abe ngubani, abe ngu-5. Onke ke amanani angalunga abe nguphi. Izosombululeka le expression yethu. Ngoku masiphendule ke umbuzo, masohlulahlule. Siyayazi ukuba xa sinamaqhekeza sisohlulahlula. Uyayazi into yobana uyenza ntoni? Uyakwazi uba utshintshe olwaa phawu lokwahlulahlula ibe ubeke iphawu lokuphindaphinda. Kodwa ke uyenza njani loo nto? Mandikubonise uba uzawuthi uyenze njani. Sino-2p plus 6 umohlulahlula ngophi umdibanisa ngo-5. Xa utshintsha ke iphawu lokohlulahlula, udivide, uphindaphinda, uzawuthi ebingasezantsi uyise ngasentla, ebingasentla ibe ngasezantsi. Nantsi le nto ndiyithethayo. Sizoba no-4p plus 20, yonke loo nto uyohlulahlule ngo-10. Uyiqaphele ke le nto kuba kaloku into esiyenzileyo siphindaphinde nge-reciprocal. Utshintsha eli nani lingasezantsi ulise ngasentla. Masijonge ukuba sizoba nantoni. 2p umdibanise no-6 umphindaphinda ngobani? Ngo-4p umdibanise no-20. Ngasezantsi uzoba no-p plus 5 umphindaphinde ngo-10. Ngoku ithini ke le nto? Xa sifuna ke ukuyisombulula kakuhle le nto, masikhangele, masifactorize le nto kuthiwa ukufactorize. Kwinumerator ke siyayibona into yobana sino-2p plus 6 sibe no-4p plus 20. Masijonge nje u-2p plus 6 uba singambhala ngoluphi na uhlobo. Sathi sikhuphe u-2 ngaphandle, sathi sishiyeke nantoni? Soshiyeka no-p plus 3. U-4p plus 20 yena singambhala ngoluphi uhlobo? Singamkhupha u-4 ngaphandle. Xa simkhuphe ngaphandle u-4 sizathi sishiyeke no-p umdibanise no-5. Ukanti ngasezantsi sishiyeke nobani? Sishiyeke no-p plus 5 umphindaphinde ngo-10. Ndiyathemba usandilandela, yonke into isacaca. Kwaye laa 10 singathi simenze ntoni? Singakwazi uba simfactorize ngoluphi na uhlobo. Siyamazi uba u-10 ungubani. U-10 wenziwa ngubani? U-10 wenziwa ngu-2 umphindaphinde ngobani? Ngo-5. Siyayazi sonke loo nto. Masijonge ke into yobana singathini, singakwazi na ukuyisimplifya loo nto. Ungalibali ke uba uphi akufunekanga abe ngubani, abe ngu-5. Yeyona domain yethu leyo, kuba kaloku uyaqala phela into yobana xa ubeka u-5 iza kunika loo nto u-0. Masihlulahlule u-2 kuba sinaye ngasezantsi sinaye nangasentla. No-p plus 5 ukhona ngasentla ukhona nangasezantsi. Sishiyeke nantoni ke ngoku? Into esishiyeke nayo, sishiyeke no-4 umphindaphinde ngo-p umdibanise no-3. 4p plus 3. Ngasezantsi sishiyeke nantoni? Siyaqaphela into yobana sishiyeke no-5. Yonke loo nto uyohlula ngobani? Ngo-5. Sigqibile ke umbuzo besiwubuziwe, kuba kaloku ngoku yeyona ndlela ibonakalayo le icacileyo. Ungalibali ke ukubeka intoni? Idomain yethu, kuba kaloku bekuthiwe u-p akalingani no--5, besiyibonile ngasentla loo nto, kuba kaloku kwaphaa u-p bengafunekanga ibe ngu-5. Enkosi.